Edet Both malɛ. Welcome. Mal mi gɔaa, malɛ, malɛ, malɛ. MK Cuɔl, malɛ. Malɛ, long time ci ba lɔ. Malɛ mi gɔaa, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Gac Gac, malɛ. Thank you, sis. Thank you. Gatwec Simon Dar, malɛ. Ɛ nɛr in diaal. Ini ti na ti gui̱tɔ, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nya gɔaa, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Dula. Malɛ. Mayel, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Min ti Uga̱a̱y, malɛ. Mal mi di̱i̱t. Mal mi gɔaa, uncle. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, malɛ. Kuäär mi di̱i̱t, malɛ. Gat bi cok, malɛ, ci nɛr, baba. Bol Jɔk Ga̱a̱y, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nuer Media TV, malɛ. Mal mi gɔaa, malɛ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, malɛ. Malɛ yɛn diaal tëë nyuɔ̱ɔ̱r. Nyuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛ mal. Nɛy ti na diaal nɛn yɛn ɛ tɔ. Gɔaa cɛ yɛn diaal nyuɔ̱ɔ̱r, yɛn nɛy diaal kɔn cɛ ben gua̱a̱th ɛmɔ. Mi liŋ yɛn jɔwdä mi rɔ̱ŋ jɔw, okay, okay. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t. Mal mi gɔaa MK, malɛ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ yɛn nyuɔ̱ɔ̱r yɛn diaal. Ala wee ci baŋ na raar kɛ news. Tɛ ti tɔt go̱o̱r wä bä lar ni kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Luaŋä kɔ bia kɛ ciɛ kɛ nɛ kɔn. Min nhiam. Ta̱a̱ ci tekɛ ŋäraar cia nɛn ni jɛ yɛn i̱ diɛl kɔn tekɛ nɛn kɛ warɛgak ci nɛy ti ŋuan ni kɛn. Ci kɛn nɛn ca gɔ̱a̱r kä pec. Ɣöö cɛ ŋä moc kɛ juey. Cɛ te raar kɛ jɛn gua̱a̱th bäär ɛmɔ. Dämandan ni ciaŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, dear brother, malɛ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, malɛ. Cia jiɛ ɣöö cɛ ŋä moc kɛ juey. Lar tɛ̈th lɔc nɛy diaal kɔn ciaŋ cop kɛ telephone. Nɛy diaal kɔn ci raan guil kɛ message. Mani nɛy diaal kɔn ci diaal bä kä media. Kä lar koydan tɛ̈th lɔc bä guɔ ci rɔɔdɛ jiɛc. So ci ti ŋuan cikɛ tuɔɔk, dämar Galuk, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t. Mama Mual Diaal, malɛ, Mother of Nation, malɛ mama, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ kuäär dee ma bɔr, man nya bɔr jiö. Lɔc tɛth ni du mam. Cɛ rɔɔdɛ jiɛc, cɛ luny la dan. So jiɔni yɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ jiɛc kä tëë diaal tëë kɔn dee ci tuɔɔk. Tɛkɛ mi ci tuɔɔk, mi ci tha̱a̱ŋkun ca ŋa̱c ɛ kɛn. Kɛn tha̱a̱ŋ nath kɛn kɛn a ŋa̱c ca ŋa̱c ɛ ji̱ community. Ciɛ nɛy ti kɔn tekɛ ŋa̱c kɛɛl. But ci Kuoth lar tɛk gua̱a̱th kɛ ti diaal. Tɛkɛ gua̱a̱th kɛ dee duɔ̱ɔ̱r dee rapen. Dee rɔ di go̱o̱l kä tɛkɛ gua̱a̱th kɛ ji̱n bä. Dee rɔ wi̱c nyɔk a kam nhial. So cä ku jɛ kam nhial bä luny la dan peacefully. Kä yɛn nɛy diaal kɔn ciaŋ a cop gua̱a̱n te yɛn thi̱n. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn mi nhiam ɛnɔmɔ min go̱o̱rä wä bä la̱r yɛ wä cä luny la dan. Kuɛ tɛm niɛn tämɛ wä nhiam. Wä tɛmɛ wä bä raar mɛ ro̱ŋ kɔ ba lo̱ŋ. Ba bä raar kä ba bä lo̱ŋ yɛ kɛ ta̱a̱ŋ wän la lät kɔn ɛ nyin kɔn. Dee min dɔ̱ŋdiɛn. Dee la la ruac mi dee wä kä Duŋdi̱t Media. Luaŋä kɔ bia cia. Advice den amɛ wee kä Duŋdi̱t Media kɛ jɔw mi cä liŋ kä jɛ. Thaban ŋän nyandɛ wä la nɔanä rɔ kɛ tin diaal kɔn lat kɛ. Argument mi tuɔɔk kä nɛy da̱ŋ rɛw. Let's say page da̱ŋ rɛw mi cä tekɛ reaction kam ni kiɛn la nɔanä rɔɔdä. Cäŋ ɛ mi ci lon ni ŋä, mi lon ni puɔ̱nydɛ la ŋän, tɛkɛ ti ŋuani cä la luɔyɛ. Because ci di̱t ni ɣöö jɛn ni bä ŋuani bä kɛ loc kä media, di̱t ni mi latdä. Ta̱a̱ guiy kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ mi latdä kɛ mi latdä. Mi wa luɔyɛ jɔw bä ri̱n ti kɔn lat kɛ nɛy ti kɔn ruac. Ca bi luäŋ kɛ lätni. Kä cä bä kä media kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bä tin diaal kɔn la lat kɛ bä kɛ la luɔyɛ. Cɛ ro̱ŋ thi̱n. Mi lar a riet mi lar jɛ ɣöö tɛkɛ mi bä involve thi̱n kä thilɛ mi ci ŋä naŋ thi̱n duŋdɛ ɣöö bä advice dee ba ka̱m Duŋdi̱t Media. Advice dee ba ka̱m Duŋdi̱t Media. For reason. Kɛ ɣöö duŋdiɛn media mɛ latdɛ kɛnɛ mɛ latdɛ cäätkɛ. Kä yɛn Nuer community duŋdiɛn media mɛ latdɛ kɛnɛ mɛ latdɛ cäätkɛ. That's why bä involve kä mi tɛkɛ mɛ latdɛ mi nɛɛnɛ ɣöö jɛn bi ben bi wä jiäk kä jɛ kɛ gua̱a̱th mɛ benä. Ca wä nɛ ɣöö jɛn cä yɛ jiök, cä yɛ gɔ̱rä kä. Cä yɛ jiök ɣöö dee yɛn a cɔl. But I think kän yɛn message dee kän yɛn jɛ. Ruac yɛn latdä kä mä wëë kä duŋdiɛn media. Ɛ mi liɛŋä kä kɛ kɛnɛ Bol Brown. Ciɛ kä na International Radio of America mɛ te Bol Brown tëthin. Riet ɛmɛ kulɛ wä kä duŋdiɛn media ɣöö nɛ. Tin diaal kɔn la kɔn ka lat kä media mɛ kɛn kua̱r diaal kɔn la ruac kɔn kɛ ciötdiɛn te kä Jubɛ kɛn diaal la guɛy kɛ kɔn kɛn. Thilɛ kuäär mi ci kɔn guic kä kua̱r diaal ti la gaat Nuɔ̱ɔ̱ri amäni ni a gaat South Sudan tin kɔ̱kiɛn kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn diaal guɛy kɛ kɔn kɛn. Mi tëëkɛ riet mi ci raan ɛ lar kä lotdɛ ni kuäär. Kuäär ɛmɔ thilɛ ciɛ man ni ciɛ gɔlɛ. Thilɛ kɛ right kɛ dee kɛ bä raar dee ɣɔr. Thilɛ ram mi la leader mi la warkɛ. Jɛn la yɛn a nɛn kä kɔn Nuer community ban ran yɔc ba wur mi cɔal Riek Machar ba kui̱ Riek Machar ciɛ ɣöö thilɛ gɔl. Riek Machar tɛkɛ män. Riek Machar tɛkɛ gaat. Riek Machar tɛkɛ gaat nyimani. Riek Machar tɛkɛ gaat dämani kä tɛkɛ family mi ca dap thi̱n. But kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn ɛ kuäär wei. Thil ram mi dee bɛ raar bɛ lar i̱ ɣɛy mi kuäth Riek Machar banɛ naŋ personally la ɣöö bɛ tuɔɔk bɛ la duun nan kɔn ji̱ thilɛ yɛ. So kɔn diaal mi la ruac kɔn kä gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ te rɛy kä kumɛ Jinub. Tɛɛr kɔn ni mi cɔal i̱ Nuäär. Number one, tɛɛr kɔn ni mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ ɣöö kɛn ma tekɛ rɛy in gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ te rɛy kɛ ciöt nɛnɛ kɔ̱kiɛn, tekɛ rɛy kɛ ciötdan kɔn i̱ ti kɔn kualɛ näk kä cam kɛ kɛn. Wur mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak. Dee gat ma tɔt ruac kɛ kui̱dɛ. Dee ciek ruac kɛ kui̱dɛ. Dee dho̱r ruac kɛ kui̱dɛ. Dee wur mi di̱i̱t ruac kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ luɔt kä Nuer community kɛ ɣöö jɛn ca dap ɛ Nuäri. Kä position nan te thi̱n ciɛ position mi dee nɛɛkɛ dee kä näk. Jiökɛ ni kɛ lɛp ɛ waŋdun. Kɛ ɣöö ji̱ raan ɛn ɣöö bi raan bɛ cop ɛn gua̱a̱th nan ɣöö ca raan dap ɛ Nuer community. Mi ka raan dap ɛ Nuer community. Thilɛ position mi dee raan ɛ jiäk kä nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ram mi dee bɛ raan mi dee jɛ kuɛth. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kuäär. Kä thilɛ ram mi dee rɔɔdɛ jiɛc kä community dan. Ɛ dee jɛ lar bɛ Tut Kɛw bɛ bɛ ɣɔr. Kä ni ɛn Tut Kɛw mi ram mi ŋäc ŋɔak bɛ cɛ dee jiɛn bɛ duŋdi̱n media bɛ yiɛn ciɛ bɛ nä. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔam position nan camɛ rɛy. Camɛ ni jɛ rɛy. Ciɛ ɣöö kui̱ jɛ ɣöö te ji̱ kɛ tekɛ right. Camɛ ni jɛ rɛy kä ma ŋäc jɛ nɔ. Ji̱ ji̱ mɛn an tekɛ jɛ ŋa̱r Gatluak ni Tut ci kɔn dee ro̱ŋ thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. But kɛ ɣöö jɛn ci nyuur wi̱i̱ position ni mɛn an te thi̱n. Ɛ math dee raan jiɛn kä kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Kɛ ɣöö tekɛ luɔt kä kɔn kä community dan dee raan jiɛn dee rɛy kuɛth. Min kulɛ wä kä ŋɔ̱a̱k kä ji̱, ji̱ duŋdi̱n media. Peny inan cɔal i̱ International Radio. Min tekɛ wur mi cɔal kɛ Bol Brown. Ca recognize ɛ Facebook jɛn kuacɛ pɛy. Mi cäŋ ci te ni jɛn kɛ viewers, kɛn viewers tin kɔn guɛy kɛ video dɛ. La tɛkɛ payment mi jiäk ɛ thi̱n. Bol Brown lɛ ni business. Thilɛ right mi derɛ lar ɛn ɣöö kɔn ɛ kɔn ɛ tekɛ penyni. Ciɛ nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ i̱ gaat Nuääri. Mi tɛkɛ mi ci raan lat kɛ kuäär te kä Jubɛ bɛ bä raar bɛ i̱ bi jiö bɛ i̱ moc kɛ interview kɛ ɣöö bi ɛ bɛ lar agɔaa. Thilɛ interview mi derɛ ka̱m ji̱ ɛ bɛ ji̱ bɛ i̱ cɔl kɛ jɛn ciɛ page dan mi canɛ recognize, ciɛ radio dan mi canɛ recognize kɔn Nuer community. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn platform dan in di̱i̱t. Mi tɛkɛ mi lät yɛn ɛ yɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn mi tɛkɛ mi ci raan ɛ dui̱r bɛ i̱ wä luuc jɛn. Lätdɛ ni business lɛl a go̱r ɣöö bikɛ maar kɛnɛ Tut kɛ ɣöö Tut ca kuany. Ciekɛ mëëdan ɛ cɛ kɔn lat mëë ca wur mi cɔal kɛ Kɔaŋ Col mëë ca kuany kä Makal cɛ ji̱ Nathɛr cɛ kɛ näni. Cɛ cam in tuŋ ɛmɔ cɛ wä. So mi cɛ cam in tuŋ ɛmɔ cɛ wä. Go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱m bä wëë kɛ jɛ bikɛ la maar kɛnɛ Tut Kɛw Gatluak ba wä nyɛ kɔn ma yio̱w kɛ duundɛ ji̱ duŋdi̱n media kɛ kɔn Nuääri diaal bakɛ wä wä run. Mi wi̱i̱ wä kä interview dee run bakɛ wä liɛŋ kɛ min bi lat mi dɔ̱ŋdiɛn ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wur mi cɔal kɛ Mak. Thilɛ ram mi ŋäc ji̱. La liɛŋ ni jɔw rut ɛ jam. A duɔ̱p kɛl mi go̱o̱rɛ jɛ a gɔaa ɣöö ji̱n bi bä raar mɛ i̱ bi nyuɔ̱th naath. Ɛn ɣöö ca ji̱ wä nɛn wi̱n mi bɛ nöŋ viewers ti ŋuan. Ba pɛy ɛ Facebook kä ba pɛy ɛ Tut Kɛw Gatluak. Kua̱r diaal kɔn la kɔn ka kee gua̱a̱th ɛmɛ rat dädiɛn cieŋ ɛn buɔ̱ny ni ɛn Mary Nyandɔw pal ɛmɛ tɛkɛ kua̱r ti luɔthä. Kɛ dieth kɛ ɣöö kɛn ca ŋä dieth kɛn ŋä nyaadiɛn mi ca dap ɛ kɛn. Kä kɛn bä kɛ my leaders. But kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ mi göörä kä kɛ bä ciötkiɛn bä kɛ kër. Cɛ lun i̱ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee family ni kiɛn diɔt rɔ jiɛc cäŋ cɛ rom kä raan. Ci family raan rɔ dee jiɛc bɛ ŋɔk ŋɔk ko̱r. Kɛ kuäärä ɛ math ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ math. Min göörä ba yi̱ŋ lat. So ji̱n min cɔal kɛ ram min cɔal kɛ Duŋdi̱t Media min nhɔk wi̱cɛ. My advice to you ɣöö ji̱n interview nan lat kɛ jɛ na international radio nan ciɛ dee attend. Because tin diaal kɔn lat ŋäc kɛ jɛ ɣöö kɛ ka̱a̱cni. Dhɔr nan cɛ yi la̱th thi̱n ɛ dhɔr mi ba thi̱n ŋa̱cɛ ji̱ kɛ diaal. Larɛ jɛ ji̱n däman, Doctor Riek Gai Kok ɛ kuɔth. Kä bɛɛkɛ bɛ yi jiö ci Tut Kɛw Gatluak ciɛ dee la̱r yet nan larɛ jɛ. Cikɛ kulɛ maar ni kɛn Tut Kɛw go̱o̱r duɔ̱ŋ wee jɛ ɣöö jɛn bikɛ maar kɛn Tut Kɛw. So kä ci lɛ wä maar kɛn ji̱ kɔ jɛn a raan kumɛ ɛ Tut Kɛw go̱o̱rɛ kɛ go̱o̱rɛ. Ci yio̱w tɛ kɔn ɛ jiɛ kä kɔaŋ col cikɛ thil. Go̱o̱rä ni jɛ ɣöö jɛn ba wä nyɔk kɛ ma ba liŋ a Tut Kɛw kä ba lar jɛ ba wä lar ɣöö i̱ ɣɔr naath ciɛ duundɛ ɣöö duŋ kumɛ. Yɛn Nuääri diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Min cal kɛ Duŋdi̱t Media nan. Thilɛ kui̱. Ba lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ci liɛŋ kɛ liɛŋ nan la liɛŋ aŋä Nyandɔw. Duŋdi̱t Media tin latdɛ nyiɛr kɛn kɛ Bol Brown kɛ jɛn. Lo̱w imɛ wä nhial. Ram a päl tëëdi piny ɛ luäŋ ɛ radio kɛ läni lo̱w ɛ jɛ. Thilɛ ram a kän attack ɛn raan kä gaat diaal tin kɔn te raan kɛ mi luäŋ ɛ kɛ läni kä Nuer community la kuay attack ni ŋä Nyandɔw kä rɔ kän amɛ attack. I don't know why. Maybe ɣöö ŋän ɛ ŋän ciɛk. Kɛnɛ ɣöö dɔ̱ŋ guiy jɛ ɣöö latdä kɛnɛ latdä tɛkɛ kɛ dee kɛ cä ba raar lɛ wä la cualä ni news. Kän ba raar kɛ jɔw radio cäŋ ba raar kɛ jɔw radio bɛ ŋä nyier bä kɔ lanyä jɛ kɛ cɔwlä. Mi wa ba raar lɛ wä ba lɛm ni jɛ radio ba wä latdä ni jɛ radio cä bi cual kɛ cɔwlä mi nan la mi la guut la pɛn piny pɛn piny mi thin bɛ ŋä nyɔk kɛ attack ŋa̱c jɛ. Ba Duŋdi̱t Media tëëdɛ riet kɔn la latdɛ. Analysis tin kɔn la lat kɛ Duŋdi̱t Media kɛnɛ nyier kɛ Bol Brown. Go̱r ni wä ba Duŋdi̱t Media bɛ kuɔth kɛ nɛy ti kɔn te rɛy, lakin nɛy diaal kɔn te rɛy te raan kɛ right kɛ bɛ kä kuɛth. Te raan kɛ right kɛ kɛn kä Nuääri. Mi thuɔ̱k kɛ nɛɛkiɛn kä tekɛ position di̱t kɔn, position kɔn tekɛ ca kɛ leny ɛ Makuei Lueth kä ca kɛ leny ɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk. Dee raan yiëŋ bɛ raar ɛ bɛ yiëŋ wi̱i̱ kɛ ciötdiɛn kä bɛ kɛ kuɛth. Kɛ ɣöö jɛn bɛ cɛ jiäk ɛn ɣöö jɛn i̱ ca tekɛ ŋuan. Lakin dee kä jiö lɛp ɛ waŋdun. Ciɛ mi tɛn Tut Kɛw Gatluak dee jiö lɛp waŋdun. So ɛ riɛn mi wëë kä Duŋdi̱t Media. Ɣöö mi nhɔk jɛ, please. Cu rɔ wëë luɔc piny. Cu rɔ luɔc piny bi wä kä Naath International Radio bi wä mɔc kɛ interview. Thilɛ mi go̱r nɛ ibi nɛ iliŋ kä ji̱. Ŋäc nɛ yɛ gɔaa ŋän. Wur mi cal kɛ Riek Gai Kok diaŋ inarä dhɔr ciɛn diaŋ nyaŋ inan thilɛ ciöt mi ciek ciöt nan ca lar ji̱. Inarä mi la ruacɛ kɛ ciötdɛ. Ɛ my uncle. Ŋa̱c jɛ ni ciɛ ŋa̱c dan ɛ cɛ wee ji̱n la gat daman wur mi cal kɛ Riek Gai Kok. Ca ŋa̱c ɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ɛ kuɔth. Go̱r ni duɔ̱m bi gaak kɛ Tut Kɛw kɛnɛ Riek Gai Kok. Ko gat nan jɛn cɛ rɔɔdɛ jiɛ la wee jɛn la ɣo̱r ɛ gua̱a̱m inan. So dee ji̱ jiɔ ji̱ Duŋdi̱t Media mä kän yɛn media ni Bol Brown cu wä kä Bol Brown. Mi cɔw lɛ jiɛ ji̱n gat Gai Kok ŋot ɛ ji̱n wä Nuääri. Nhɔkɔ kä bini kɛ biɛtdu. Cu jɛ wee nɔŋ viewers kä cu ilɛ wä nyɔk jakä wä bal wä nyɔk kɛ muɔc kɛ yio̱w Tut Kɛw Gatluak kɛ duŋ. Tut Kɛw mi tɛmɛ lo̱o̱k kä ji̱ bɛ ji̱ go̱o̱r. Kä ciɛ wä kän message dɛ kän ɛ cop ca liŋ ni Bol Brown kärɔ liŋ kɛ ji̱ lɔŋ ji̱ Duŋdi̱t Media mi kui̱ jɛ. Ɛn ram mi ruac kä social media kä kɔn i̱ diaal kɔn ruac. Whether ruac ji̱ thok in diɛn liɛŋ kɛ ji̱ kɛn. Ɛ jɛn ku yɛn la wä nɛ la te ciöt la wä bɛ raar ba lar ŋa̱ mɛ tɛnɛ ŋa̱ mɛ tɛnɛ. But kɛ ɣöö ciɛ ji̱ bi cuɔ̱ŋ bi ɛ lat ruacnɛ. But ciɛ Bol Brown liɛŋ kɛ mɔ. Bol Brown ca ɛ liɛŋ. Bol Brown ca ɛ liɛŋ kɔn ni la kɛ te kɔn la latdɛ la wä ni ram mi tek stress kä show dɛ. Kɔ ti kɔn la latdɛ la tɛ ti la dɔl kɛ. Gua̱a̱th ɛmɔ mi tɛkɛ mi ci dɛy cɛ tuɛŋ rol nɛmɛ cɛ dee cop bi wä kä Bol Brown cop. Because jɛn puɔ̱nydɛ nyin kɛ diaal la pɛn kɛ piny dääriɛn kɛnɛ tukdiɛn la tɛt ti ŋuan la tɛt thi̱n, lakin cakɛ bi lat. So la nɛy ti ŋuan ni kɛn tin kɔn ci raan cɛ tekɛ stress la wee kä cu Bol Brown. Advice ma kam Aduŋdiɛn Media wee mi nhɔk jɛ. Ba raa la nyɛ nuɔri mi ŋäc mi lätdi. Kä jiɔ jiɔ wee ca jɛ bi chat up ɛ Bol Brown. So ca thok du bi gä ɛ Bol Brown. Kɛ duɔ̱p media mi liɛŋ kɛ nɛy diaal. Tut Kɛw Gatluak Kuäär. Ni gaat dhɔaar yɛn kɔn cɔal kɛ gaat Bul mɔ raan wä ma bɛ ji̱ ma. Ram mɔ cu i̱ päl wä näkä. Cɛ jɛn. Thilɛ ram mi ro̱ŋ kä kɛ nɛy diaal kɔn ti ro̱ŋ kä wä jɛn pa̱nykiɛn. I̱ dee kä ɣɔr thilɛ jɛ ŋän cä bɛ raar cɛ ŋɛ̈tdan. Cɛ wä mi yal Taban Dɛŋ Gai. Tɛkɛ ruac mëë lat kɛ kui̱dɛ. Taban Dɛŋ Gai tɛkɛ gaatkɛ ti ŋuan ti ŋäcnɛ rɔ kɔn kɛ. For example, mänkɛ te nɛy kɛɛl mëëdan kä East Africa kä Nairobi. Thilɛ ŋa thok juayɛ kɛ kɛ cäŋ ni duŋ ti̱i̱t. Kä I don't think ɔ dee ciek rɔ jiɛc kä kɛn mänkɛ bɛ ŋäc inbox bɛ ŋäc jɛ Mary Nyandɔɔŋ ŋu ci gua̱a̱r a wä latdä cɛ dee tuɔɔk. Because jɛn ciɛ gua̱ndiɛn ɛ kuäär Jinub Sudan. Kä mi latdä bɛ ciɛ personal kä kɔ kɔn ɛ jɛ. Wi̱i̱ ɛn ŋän. La South Sudanese mi ca dap kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tɛɛ mi lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä tɛɛ mi dee luäŋ kɛ lat dee bɛ raar kɛ jɛ. Thilɛ ram mi dee ben mi ci raan ɛ cɔl kä jɛ dee yiɛn. The same to you. Ji̱n Duŋdiɛn Media, Bol Brown. No. Ci dee ɣɔk kä cɔwdɛ bɛ yɛ wä jiɛ bɛ yɛ wä mɛ kɛ interview kɛ. Bɛ rɔ kulɛ wä liet nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ South Sudan ba kulɛ wä ci rat. Go̱r nɔ bi ra ba radio dɛ ba recognize kɛ wä jɛn ɛ gua̱n tɛɛr ji̱ South Sudan. Mi ci ŋäc. A radio dɛ mi nan. Ɛn tämɛ mi cɛ wä wɛ kä Jubɛ dee yiɛn ɛ wurdan. But nyan kɛ jɛ ciek kɛ yaŋ mi ci lar rɛ jam. Nyan kɛ ni jɛ, nyan kɛ ni jɛ go̱r kä nɔ ba nööŋ ba wɛ yuat. Bɛ pɛn ni näk wamɛ bɛ pɛn thi̱n ba wä jɛ thi̱n. Thilɛ mi cɔal ina thi̱n te ni rɔ radio bi nyɔl liɛŋ. Lar ni ji̱ thuɔ̱k, my dear brother. But kam a lɛɛr ɔ min an a kälä ni tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ. I̱ cɛ cop kä min go̱r kɛ kɛn i̱ kɔn te rɛy gua̱a̱th ɛmɔ. Bɛ kɛ cam kä ba moc kɛ yio̱w anan. Curɛ wee go̱r yio̱w kɛ jɛ. Ɛ riet kɛl ɛn ɛmɔ. Kä mi wëë kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Duŋdiɛn Media. Ciɛ ji̱n gat gual kɛ ɣöö diaal nyaŋ. Ban mi yɛ i̱ cɔl inɔnɔ kɛ ɣöö ji̱ Nuäär. Kɛn ji̱ gual kɛ ɣöö diaal nyaŋ dee i̱ dap ɛ kɛn bä. Thilɛ mec kɛlɛ. Ban ŋäcnɛ i̱ kɔn ji̱ family kä tin keekɛ ɣöö ciɛ ji̱ raan cieŋ. Bat ji̱n gat Nuääri. Jɛn nan dee go̱r dee nyɔk mi dee thop ɛn ɛmɔ kä Duŋdiɛn Media ɣöö jɔwdɛ nɛmɛ mi liŋä jɛ. Kä na tɛmɛ ni ɣöö deri wä kä min cɔal kɛ Naath International Radio. Ci ku ca ci ro̱ŋ thi̱n ɣöö deri nyuur thi̱n, deri nyuur nhiam Bol Brown, no. Ci ro̱ŋ thi̱n, uncle. Ciɛ my dear brother. Ci ro̱ŋ thi̱n. So jɛn nan bɛ kä ŋäraar mi ciek kɛ ɣöö nɔ plus ɣöö cɛ luny rɛy län ikɔn yɛn i̱ diaal kɔn la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Bä ŋuɔ̱t kɛ mɛ bä te län ikä. Kuɛ tɛm ni run mi wa wä lɔar ciɛ wɛ tɛm mi wa nɛn mi ro̱ŋ kɛ wä bä bä raar, bä bä raar. So ɛ jɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ wä kua̱r kɔn te kä South Sudan kɛn diaal. Mi ro̱ŋ i̱ wä di raan bɛl bɛlɛ. Thilɛ kuäär mi la warkɛ yɛn ŋä Nyandɔɔŋ pal mɛ tämɛ. Ni diaal kɔn la lat kɛ ji̱ media. Mi ci raan wä bɛ raar cɛ ŋä kuɛl. Tɛmɛ yɛ lat. Ci family rɔ dee bɛ raar. Okay. Ci cɔw rɔ dee jiɛ bɛ gɔ̱a̱r bɛ lar i̱ ca ciek dee kueth no. Ci gaat ma rɔ dee jiɛn bikɛ gɔ̱a̱r. Kä ci community dee dee jiɛn bɛ wä no. Kɔ ŋä raan media. Mi ro̱ŋ kɛ wä dee loc ŋän. An jɛn la yɛn a nɛn tɛm bä tɛ ti ŋuan lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th mɔ tɛn ilɛ ŋa jakä kä video ni nɛn kɔn ruac. But cä kɛ bä loc. Kä ciɛ wä cä kɛ liŋ liŋ kɛ but cä kɛ bä loc. Kɔ la jiäk rɔɔdä ŋärɛ i̱ tɛk kä dämɛ ta̱a̱ tämɛ. Ram mi kuey ni gua̱a̱n tɔ̱ i̱ thi̱n. Kuey kɛ man ni man. Kuey kɛ man ni gaatkɛ. Ɛmɛ dee pär kɛ jɛ kɛ mi dee jɛ kuɛth kɛ jɛ mɔ. La jiäk jɛ wä ŋän mi cɛ bä raar thok däŋ ŋän ram ŋän ci yɔ̱ŋ ni ŋän. Cä yɔ̱ŋ ɛnɔ. Kɔ ci raan bi kuɛth kɛ nɛn jɛ jal. Kä ci raan bi kuɛth kɛ nɛn jɛ cɛ rɔ moc kɛ bieyni. Bi raan kuɛth kɛ jɛn cia cieŋ kɛɛl yɛn jɛ biɛ kuɛth kɛ ti ŋäc. So ŋän cä raan dee kuɛth kä jɛn December kä ram mi ci ŋä la̱r riet mi ciɛ la̱r. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ na ti la bäŋ ni kä raar bɛl kɛ kä ram mi kuɛth. But kä ti diaal ciɛ kɛn te rɔ cä bi ri ni kɛ kuɛ ciɛ jɛn bɛ ŋä kä media. Tɛkɛ riet mi la ka̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ca wee mi ti kɛɛl kɛ pɛth mi kui̱. Ciɛ kui̱ yɛ rɔ̱ cia maar yɛn jɛ wa ca raan luɔ̱ŋ cam. The same kä ŋä too. Mi kuɛth kä ŋä ram mi kui̱ ŋä. A kuɛth ŋä kɛ mi cakɛ ko la ben ni kuɛth na dɔ̱ŋ dee ran dee rɛ ba raar kɛ mi ti kɛ buar kɛ jɛ. Mi ti kɛ buar kɛ jɛ mi ca yi kuɛth kɛ jɛ ran ɔ kɛ biɛ feel. Bi bɛy rɛy lɔcdu. But ram mi thilɛ mi ŋäcɛ kɛ ji̱ kuɛth ni ji̱ kɛ mi cakɛ. Bi lɛy ni jɛ ma̱th ni kɔ jɛn. Bi rɔɔdu thiec kä ŋu mi rɔm yɛn jɛ ram. Mi dɔ̱ŋ diɛn ba media mɛ kam naar piny thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ta̱a̱ nan cɛ cak ni ji̱ ji̱ raan. Ca̱ŋ cɛ cak ni ji̱ la ji̱n. Ca dee luäŋ kɛ mi dee wä gɛr ɛ media. Ta̱a̱ cɛ cak ni ji̱ la ji̱n ca dee luäŋ kɛ mi dee wä gɛr ɛ media. Kä ci media cɛ mi kän Kuoth ɛ ca ji̱ cɛ dee wä pi̱eth, cɛ dee wä pi̱eth ji̱. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Jɛn bä kɛl mɛ go̱o̱rɛ jɛ bia nɛy ti̱i̱t bä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy kɔ ti ti gui̱. Especially yɛn nɛy diaal kɔn la raan a bä raar. Tɛn tɛkɛ video ni ŋuani ca jɛ kä ŋä kɛ jɛn kɔr ni da̱rɛ wä ti ta̱a̱ piny ti. Lakin mi la palä ni kɛ cä loc ni kɛ ɣöö la jiäk rɔ thim rom nɛy kɔn jɛn gua̱ndiɛn mɔ. Kä cä kɛ bä mɛ loc kɛ lɛpdä nɛmɛ bä bä raar kɛ kɛ. Kɔ ciɛ kɛn te ŋä kä media. Kä the same riet la lar nɛy diaal kɔn la gak raan kɔ la gak raan. Ŋut dee raan jɔl käŋ la jiɔ na ɣöö yɛn kap rɔ cuɔ. Caŋ bä gɔr kä media. Kɔn ram a dɔ̱ŋ tɛm mi cɛ duer jɛ kuäyä. Bä tëëdä kɔn jɔl kɛ ma pal jɛ piny. A ba gui ma bɛ cop gua̱a̱th mi cɔal ɣöö dee jɛ loc thi̱n a ba loc kɛ luɔ̱c mi. Bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ni ti kɔ̱kiɛn kɔn la guey. Ama ram mi lar cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ cu lar. Kä mi ram mi la duer bä bɛ cu lar ko̱ ŋän mi gɔaa kä ŋä ɣöö mi tɛɛ mi cä lat. Cä jɛ la kɔl. So bä yɛ lɛ ni jiö bä ɣöö yɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ciɛ man kɔ kɔn nɛy diaal kɔn te kä media guɛy nɛy lɛɛr. Guɛy nɛy lɛɛr. Raan mi ciɛ nɛn ala ɣöö jɛn tɛɛkä mi ci rɔɔdɛ nuth kä jɛ. Mi ci ta̱a̱ dämɛ walɛ mɛ ciɛ nɛn ciɛ ta̱a̱ ɣɛ thaar. Päli tëëri piny kɛ gueydɛ. Mi nhɔk jɛ ram mɔ luɔyɛ. Sorry. Ji̱ ram a yɔt ŋa käm cuŋ yɔt. So mi nhɔk jɛ ram mɔ com ni ɛ lɛr. Jiön ɛ riet kuti kɔn ci lat cikɛ ciek kɛ riet ti la lat ni wän kä cikɛ ciek kɛ riet ti thaar. Jɛn bi ku la gɔɔydɛ. Lakin ca na dɔp jiääk. La lar ji̱n i̱ ɣöö bi jiääk bi ɛ dɔp. Kä ji̱n ɔ mi jäl rɛy duɔ̱ɔ̱p mi ŋäc i̱ ci dee bath. La bath ni ram mi jäl rɛy duɔ̱ɔ̱p mi kui̱. So yɛn nɛy diaal kɔn te kɛɛl kɛ kɔ kä guey kɔ te la yɛn nɛy guey. Te nɛy kä media ci nɛy yɔ̱ŋ. Lakin mi cia kä nɛn te latdä la ɣöö cikɛ guay. Arɔ bä ŋa̱cni yɔ̱ŋ kɔŋä. Ni ɛn situation dä kɔn tin te mɛ yɔ̱ŋ ɛnɔ. Mi cia kä nɛn la ɣöö ca rɔ cam kɛ rietdä. Com ni ŋa lɛr kɛ telephone. Yɛn ji̱ kɔt ti cia nɛy dapɛ ci man nɛy ɣöö kɛn kɛ ɣöö rat in ɔ ben. Ma cɛ tiet i̱ cam ni kä media mɛ. Cä bɛ ruac kɛ ti ca rɔ mɛk ni kä media mi wi̱i̱ ŋɔ yɔt kä ca maar bi la riet ti jiɛ. Lakin yɛn ji̱ kɔt ti kɔn i̱ cia ni dap guɛy ni ilɛ. Ɛn ni ɣöö ca ji̱ media ca kɛ ɣɔr. Ram mi wä jal ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ja̱r i̱ duɔ̱ɔ̱p. Bɛ duɔ̱ɔ̱p mi puɔth puɔth nan jäl kɛ jɛ bɛ päl. Bɛ wä rɛy ŋuɛ̈ɛ̈ny. Ɛ jɛn bi wä do̱r i̱ tuaak kärɔa. Ciɛ family de bi wä tekɛ buarɔ. Ca community de bi wä kuɛth a kuɛth ni puɔ̱nyɛ kärɔa. Ban mi wi̱i̱ wä ja̱l ŋäc gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n bɛ cop gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. Bi raan ɛ ɣɔn ɛn wä jɛn bɛ cop gua̱a̱ŋ wi̱i̱ thi̱n ram mi ŋäc lɔcdɛ mi lätdɛ. So ba raar today kä la latdä jɛn i̱ cia. Yɛn ɛ kä diaal kɔn tɔ gua̱a̱ŋ mi la lɔcdun ɛ kɛy. Kɛ ji̱ media ti kɔn kuɛth. Cuarɛ la diɛɛr mi cia ciötdä liŋ nyan dɔw tɛni. Tin diaal kɔn lat kɛ puɔ̱nydä kä lat kɛ thi̱n. Kä ciɛ wee cä ka liɛŋä. La thuran kɛ ruac kɛ gua̱a̱m mi duŋ tiet ba jɛ kä ŋä immediately. But ciaŋä bi nɛn wä ba raar kɛ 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 ciɛ jɛn jäl kä ŋä. Cɛ kɔrɛ bi pen kɔn ɛ wur jäŋä. Ciɛ jɛn. Kɔn ɛ ja̱ŋ bä kɔrɛ päl ɛ cäŋ ɛ buɔ̱ŋ mi waŋ wä buɔ̱ŋ, okay. Cu ɣöö bɛ kulɛ jɛn ŋä kä supporter ni kɛ ba ŋä ba attack kɛ ni kɛ la lia̱a̱ ni kɛ bä kɛ duany jɔw. Ŋuɔ̱t kɛ wä nhiam. The same to you. Jɛl rɛy duɔ̱m mi ca. Mi bi kui̱ kɛ bikɛ gɔ̱r. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä bikɛ ŋära. Ɣöö lanɛ kä media kä guɛynɛ rɔ lɛɛr. Lanɛ kä media kä guɛynɛ rɔ lɛɛr. A cä wä bär a kɛn bɛ ŋära tɔrɔ. Ci Kuoth cɛ palun cɛ liŋ yɛn nɛy diaal in kɔn. Lar ram management ala Duŋ Nuer.tv lar yɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ lieth ni diaal kɔn cia page dan cia lɔ ram cuɔ̱ŋ kɛ guam a bär. Thank you so much, especially my dear brother journalist Dominic. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ti nɛɛnä ti lätdi kä page dan. Wiakɛ wä nhiam la Nuer.tv ciɛ duŋ Mary Nyandɔw ɛ duŋ nan kɔn diaal. So ɛn gua̱a̱th mi ci raan luaar thi̱n. Latdɛ min lät yɛn ɛ kä nɛ kɔn. Jiay nɛ dɔ̱ran kä nyuɔ̱n ɛ jɛ ciaŋ cuɔp. Ɛ yɛn anɛ la ba raar bä lööŋ ɛ jɛ lööŋ anan bä kɛ bä ruɛy bä kɛ dot cä rɔɔdɛ bi jakä bi ruɛy ɛ lɛl go̱o̱r ni gat mia̱ piny. Go̱o̱r ni gat mia̱ piny ɛ go̱o̱r jɛn bɛ nɛn tɛkɛ gat mi tɔt mi ci video lat kɛ kɔr path ɛ ci wä. Ca kulɛ cia kɛ ŋa̱man. Cɛ wee bä ciek kɛ Mary Yaŋdɔw. Mani jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ la lɛl ɛ jɛ. Thok Nuäärä ca yɛ leny thok China ni. Thok Nuäärä ca yɛ leny thok Jalabni. Thok Nuäärä ca yɛ leny thok Kawaini. Ci wä kuɛ thok Kawaini wä. Lakin thok Nuäärä ba cuɔp kɛ level wee thin. Mani ji̱n bɛ ku fight kɛ jɛn kui̱ mi ciek wä nɔ. Kuoth malä yɛn diaal puɔth thiec nyɔk kɛ mi nɛɛrɛ yɛ once again nɛy diaal ta̱a̱ nɛɛn gua̱a̱th mɔ. Nɛnɛ Mama Elizabeth Tai malɛ, malɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mam, long time. Ci ner kɛ malɛ ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyimari Nyakuma Mayaŋ. Malɛ Nyakuma Mayaŋ Gatluak nyi Nyaŋgɔn malɛ, malɛ. Malɛ my girl, lɔc tɛth nindu, malɛ ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, brother Ku Philip, hey, long time. Oh, okay, wut pany. Malɛ ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci ner kɛ malɛ. Wut baŋ, malɛ ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ, dämari Kɔŋ Wäl Lual, malɛ ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Oh, oh, Nuɛri Both Diɛw. Platform mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Nuɛri Both Diɛw ma la guɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Nuɛri Both Diɛw ɛ wur kɛl ma kun a support ɛlɔ̱ŋ kɛ joy. Yes, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, Martha, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nya Gogo, Nya John, malɛ, mal mi gɔaa, malɛ, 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 Nya Yɔw, Nya Juɔl Por, malɛ, malɛ, baby sis. Lɔc tɛth nindu, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Nyaŋ Kɔr. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyimari Nyaluak Rut malɛ. Ciɛ ji̱n mama, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Nya Rut malɛ. Yɛn ner yɛn iti tɔ ti nɛn ti ram wä ŋuɔk thin yɛ bia päl kɛ, okay. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, dämari Nhial, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Juma, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Rico, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, malɛ. So kɛ kɛn iti kɔn cɛ nɛn ti ti ram wä ben kɛ jɛ yɔ bä kän te inɛ. Tɛkɛ ram kɛn mɛ gɔaa mɔ cualɛ Rusa. Rusa. Malɛ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, dear brother. Dämari gɔaa nar. Gɔaa nar jiɛ mi malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ malɛ. Mal mi di̱i̱t diɛ. I will never give up, oh. Ba ŋuɔt kam ba wä nhiam. Thank you so much for the advice. Thank you. Taiman Ker malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t tiɛ marɛ diaal malɛ. Sara. Yalɛ nyɛ döör kuac malɛ. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kuac malɛ. Mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Johnny, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Aha, dämari Kɔŋ Wäl Lual, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Gatluak S Biliw, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t. So yɛn nɛy diaal in kɔn luɔc kɛn rɔɔdiɛn, thank you so much, thank for watching. Luaŋä kɔ bia cia. So nɛy ti kɔn in cual kɛ Duŋdi̱i̱t Media, Duŋdi̱i̱t Media, please. Puc ɛ ɣɔn. Puc ɛ ɣɔn ɛ wä bi wä nyuur naath. Nhiam naath international radio. I̱ wä ji̱ interview kɛ wä ci Tut Kɛw Gatluak Kueth. You deserve it. In wä bi Tut Kɛw Gatluak bi advice kä bi a kuɛth kɛ wä kuäru. Ciɛ kuäärä kärɔa. Thank you so much. Nɛy diaal tɔ̱, nɛy tɔ̱ wee ben ciɛ ma ba yɛ luɔ̱ŋ, ciɛ bi lɛ luɔ̱ŋ kɛ ciöt. A Kuoth malɛ yɛn diaal puɔth. Yɛn diaal puɔth ɛ, ban dee jɛ kɛ thaak ni kɔn. Bye bye. Tomorrow ban tekɛ news. Kuoth malɛ tekɛ kɛ yɛ.